Este hombre tiene una conexión especial con el mar y lo demuestra cuando captura a dos sorprendentes criaturas acuáticas. Primero alza del agua un pez guanábana, conocido por su capacidad para inflarse como mecanismo de defensa, haciendo estos sonidos. Luego saca del agua un pez globo naranja. Escucha cómo este hace sonidos mientras se infla. Suscríbete si crees que es adorable.